아침 햇살과 Phung kaham jotono no hai hai lamsok phiro ani tei kaisa kwtal vlog o. Tabuk phungni 7:30 tamwi tongo, 5ta o bachajak. Tini ekdom phung siri gotona kaisa wng thangkha, abo khub mwnwi kothok. Agartala thanai thanai hinwi ready wngwi station jora sokya ulo khe rang kwrwi. Rang hapaiya bank o, hingke phirok phailaikha. Hingke loss wngsukha kwbangma, gari bhara station jora thangmani 20 taka loss wngkha. Arpore khe ani bwsa bo ani logi thangnai bwla, hingke ang bagwi bini bono bo huggies, huggies ya diaper kanrwmani, phungrogo to kanwi ang maganang damya diba abo khe, abo bo kanwi rwjakha hingke abo ta kaisa loss wng thangkha. Every loss mang se wng tong sio. Tai sana se hamliya, hingke yang o phung siri bachai phano chang mamui se songliya, ma se songsio hingke. Abo lasimisa wng tongkha, kon lasiya. Abo to tamo lasinani sarigo songo na ang. Hai khe tak phano tei ta kaisa mui pot kaisa songwi rwnai si. Hingke hai lasimisa wngkha ta station thangwi yang marka thalai jero aguli thanani. Aguli wa. Amse hai o train phaimalo bwrwi rok biyang kwmai thaka. Omo ni jukha ang lasimisa tom tom kaisa phirok phaijak naidi. Rang se hapaiya bwle. Tam bai chwng aro thangwi survive khai tongwi nani. Rang se bebagwi se char sorok. Thangwi le phaimana na, haiphano bwsarok gwnang ya diba, chana rok nango no, mairok. Samung nangwi thangmani no emne khe bithi yang mono o manya, ayang o Agartala simi se mano, hwnkhe anok borok norok jolijak phano mano. Nini chwla bwdil mang thang tong bwla, tam bagwi bo pai twiya, bo pass paiya. Omtwi hai samung rok hwnkhe jotono ani kwpalo ani bangra mang se. Bo hwnkhe bwsani rang khatio, ang bagwi bo kun jaga rang swbaiya. A bwsani rang bo aswk kwbangma chakiri pakiri kwrwi khe teisa aswk kwbang khe bo khatio, ang bagwi mane khatio bolte no post office o dao ta. Hwnkhe aboni bagwi bo aro mama ang bini diyan ano tei alka chinta ta rwdi hinwi sao, hwnkhe ang rwya rwna muchungya, ani je chuksak ang khai tongo, yango boni je chuksak bo ayang khai tongo, atwi hai ta. Hwnkhe bini upore ulo ani bwsa torkha khe teibo chap kwlainai, bo porina rok nango na, ang to pori manglak bwle ani to rang kwrwi hinkhe. Hwnkhe aphuru rogo teibo chap kwlainai hinkhe ang bono bwswk pressure rwlai ta, ani bwsai duk durbol belai kisa, kisa, kisa misa pressure kwlai khe lengwi thango bo ekdom durbol si. Hwnkhe ang bagwi ang bono aswk chap rwya, ang no paisio no, emne khe ang dagio, pai twi phaidi, pai twi phaidi, ang rang rwna hwnphano bo paiya, bini jora bo kwrwi do, Agartala thangkhe yang yang thangkhe, amtwi rogo hapnani jora kwrwi, ang bagwi ang painani hinwi thang tongma, ek kami dui kam tei alka kam rok bo tongo, manwi rok paijaknai tongo, hwnkhe ang dol nogo bo habo phainai hinwi uansukmani ta. Amse cancel khaima sibukha. Rang se hapailiya, rang mane 1600 hapna tongmani, 1600 hapailiya ta, hwnkhe ang bagwi rang se kwrwi hinkhe ta, ang bai thang phailainai manwi rok paijaknai kwbangma tongo, hwnkhe ang bagwi phirok phaikha se station jora thangwi. Ayang sini aguli cancel wngwi baisong oro sokpaiwi waisani ko cha bai moida bai swprak lai tonglaikha tabuk khe chwng. Moida thaska khai chujak yang khe chanani bagwi o. Cha thanda se nwng paikhe nakho. Jai hok. Cha thok sukha. Fantastic. Thokha. Ari ham bosari nyagiri. A tolani tha thanda sida. Tungjakha borok. Omo sini ba khamo sok somai kha khe step ang. Sini ayu. Yese bising tep se tung bole. Abo da ani da. Kwchangma thung hwnwi, ani kwchang. Ang ba anda bag ri hinse. Bag ri tipa kin. Ai, tungo! Ayo! Thokjak phang kutung bagwi se me ta. Ahai se khobo. Bachwi mwkhang hui phaijao ka. Office o thangmani. Office o thangmani phirok lai tikha bo wngkha office o paithak. Ehe, ako phunukhe tang kha ba. Ha? Tamno lasi, nus nuhuya nasi gadi. Nuhuyo satung bagwi. Hai rwna. Siniya bono hwnba. Eko bini mwnaino khatangjagwi phai bo wngkhe ongkhor ridi ba. Phari phari phen tola. Tam hwno. Mairum. Gora twi chomjak hai puyang basing dialogue. Abono. Twi thanda, twi thanda leke ao. Doko thanglai di kokoi bai. O, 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 o. O bai hinde. Kwbagri, kwbagri. Sono thangwi kiphilwi phaikha. Ha? Samung chaya hinwi. Oi. Kaisa ono mwnai. Sathung. Khuchi kwchak wngnani kaisa kha hwnkhe. Bwrwi naithoknani. Charkha kharkha hwnwi takhe rwkhlai tong sio nok malik. Rwkhlai tongkha. Ongkholai sino himle lachimi sa khaye. Awan chuan chabai kha thangbai sidi. Awan chuan charkha thangbai sidi hini o. Oso apoman aswk dukho o. Naha nahari ko osa gana ma bagwi wngko kalai khete. Omo barma nukha osa gana khani semen sidi. Tok rok da yongla rok no sujigwi bwtharwi rok tongkha. Ang tini yongna. Ang tini yongna. Thanglai sinai tabuk chwng nogo. Satung giring giring. Iko baini banta. Sarik kaham jotono no chwng tukui mosoi thui mairok chaui thui bachakha mama bai kene. O biyam khai tongo bo khai. Hani phunuk tiro. Kan dada, an dada, hwnwi sisuri phunuk tiro. E mama, abo sabo nini dada da? Nini dada hwnwi phunuk de. Ba, asulai tika. Hinde, ang phatar himde. Chalo. Saringni mai mui so songsinai, saring tongkha jokhon. Hwnkhe tabuk andar, o jaga nukya kun phano. Alukna phaina phaijak ang. Alu he alu. Yango alu bai piyaj, tomato bai a songwi rwnai. Tamo? Bor thanai ma? Koi jaibo? Ready khaibai nai. Karai boksai rwkha tei thok bo rikha karai tongwi. Yang khe ready khaibaijak iko. Ma song hwnkhe berainani thanai tongo. Ready wnglai iko iko. Ari, oyang kwlaini hinwi nwng ayang tamo. O, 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 o. O chikonsa jaga se bachai ar se thingkolai tongwi jaknai. Bo tabuk simi soitan. Ari, thas thangjak kwlaisa ba. Kok se khwnaya laisa bwkha kotor. Phari yanga. Kwlai ayango dam wngano phari. दिल की जो बातें हैं, बातें जो दिल की है, दुनिया बोले। Mamui songkha hwnkhe mai mui, mane mui kolnani bisi ang aro nangjago hai se. Sarik kaham. Ta mobile camera bo hamya. Hwnkhe tabuk hwnkhe sarik ni koita tamwi tong, 5:17. Horni mai mui mun paibaikha, hwnkhe berai lai khe iko. Bo wngkhana hwnkhe simi se juta kari sinai. Ayang baisong dogan dige thang lai khe cha nwngwi lai nani. Ang bamaya. Bamjani yong bwrwi bai. Tamo bo laktin bwsani tom tom haisa. Bono. Hwnkhe ki bathagwi ki kok swngya tongkha mo. Borok tongna ta. Borok tongkhana, ei. Phone khainai na ang tabuk. Bono ukulogo bong bong swijak nukya ra. Sokpai hamla khailai tongla khe eko bai bai kheno. Para mui available khe saprak lai sini kini. O dada nadi pho. Dada nadi. Oh, bini dada ni bagwi cha rwjak jao. Tongo ani bwsani yakung rogo wana gidi. Ano kwtwi chalai bang tabuk khai kaki songrok phaikha. Ei, iko, iko omorok. Soman baksa chwng tongsio. Iko. Yango ma pura ludo hablaijak. Yango rwchapna. Ang bo tamo yang fan digira video chak di hinwi saka hinwi se. Sa pai tong tabuk ludo. Kebo pai ho. Ang paio. Kaki da pai tong. Thik tongo. Nwng pai do kaki. Bono pai galak, ang se painai, nai tong di. Ashirbad khai rwkha ang, ang le nong se okra ba. Rwi rwkha. Ai, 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 o, omorok ta o. Le sara bandor, khitung kwrwi mwkhra. Akash bwsla iko. Nahai nahari, didak midak chua kephe khaki himlaijak jotono. Ba, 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 bos dagarnani. Pura korang jakna chwrai simi no bole. Bupha, bupha. Na, nari ang kisi twijak. Rwi phano na se wasin. O, o JMT box bai rwi phano na se. Abono olo khe kwnwi yang le pen kolok kolok kanwi yang genji kalaijak. Iko iko a jari phuru mwkhang rok phano nangwi rwnya se. Hai mankha mankha o. Same same wng tongkha genji rok. Nogo phailaikha tabuk khai kolomtwi gama gama khai bo school ni sok paikha bwla hwnkhe bo school ni sok painai chirikhok tongo, "Ei nogo borok kwrwi biyang thamakha?" Mas bo nogo kwrwi ma bai tok borok beraina thangjak hwnkhe chwng bo se dodo doro ma phailaikha bai bai khe aro aram khai tong tonglaimani. Kokrok salai kaki soro ludo thwngma rok nai tongma se nogo ma phaikha tabuk khai bupha bwsa nahare biyam khailai tanglai kha nahare wngma. Abo tus, tus. Saka baka kanani. Buri, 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 buri. Wari de. Wari de. Oma, tini simi ani tuition o sapta kaisa. Sapta kaisa poriya pho cherai rok. Ma o mas ka khai paikha ta. Khe horni 8:30 tamwi tongo. Chwng mai se paikha. Bo bai kenwi hinkhe ma songbo chai paikha. Ani mama bo mai chawi nai mwktwi se thangkha. Bono muthuri rikha ta mokholwi drop hinkhe. Ta gunda songwi bono bini Huggies mane diaper kanrwui nai gunda songwi rinai. Arpore hinkhe yango ri rok thepbainai tini je ri sui roi tumani thepjaya kho abono thepbainai. Omo bo tisa bainai tongkho obo khe to horo thuna borok tisai mano hinkhe omo tini ri robaimani. Hinkhe obo khe bag oroni manwi bo koi ekta tikhlai koi ekta tikhlai jaya kho oro je nangmani simi tikhlai tei baki khe tikhlai jaya kho obo tini Agartala thana hinwi bag khatimani ta. Hinkhe bo hwnkhe yango keyboard bai nangjak khe. Hinkhe ani mama no ang tabuk kandi rwgano. Tabuk khe ani bwsano kandi rwkha kwkha gunda swngwi rwsinai arpore khe tai phatarni kam khainai. Hinkhe ani kamrok paibaikha horni, maibo chakha kukha, ani bwsabo thukha, tei ani bwsaibo thukha tabuk hinkhe. Ang khe mwktwrwi pheko TV nai tongo. Hinkhe ani video oro pairisinai. Bahai ma tong khe comment khai sabaidi. Tei naithotok tei like kaisa rwdi tei subscribe khaibaidi, je subscribe khaiya kurok. Kripiya subscribe khai rwbaidi. Jotono no hor kaham.